Tuzan lei ah kan la hong lang cemmi Isaiah 35 nak kha rel ti loin Isaiah 35 caang khat in caang hra tiang kha caang khat hnu caang khat ka chim lai i Mathai dal khatnak te tu ka rel lai. Mathai dal khat caang 20 in ka van rel lai. Cu kong a ruah lengmang lio ah khan a mang ah Bawipa vancungmi pakhat kha a sinah a lang i, David tefa Josef, Mary hi na nupi ca i lak awkah ṭih hlah, zeicahtiah fa a pawi laimi hi Thiang Thlarau thawngin a si. Fapa a hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai, zeicahtiah a mi kha an sualnak chung in a khamh hna lai, tiah a ti. Bawipa nih profet ka in ngaknu cu fa a pawi lai i fapa a hrin lai. A min cu Immanuel a si lai, tiah a chimmi a tlin nakhnga caah hi thil vialte an hung um hi a si. Immanuel ti cu Pathian kan sinah a um tinak a si. A bia thlawchuah cangmi thar kan rel ṭhan tikah Bawipa nih kan dihlak sa thar in thlaw kan chuahpiak ṭhan seh. Le Pathian Fapa vawlei ah a rat chan ti hi hmaizarh hi zarh khat chung chim ṭhan ding ka si. Zarh nolh khi si ministry ah chim ṭhan ding ka si. Cu hnu ahcun Denmark lei tuahmi a chim ṭhan ding ka si. Tu thla chung paohpaoh hi December thla paohpaoh hi Pathian Fapa Jesuh Khrih vawlei ah a rat chan hi zeidah a si ti kha tlangtar in pakhat hnu pakhat chim kai timhmi si. Tuzan ah hin Pathian Fapa vawlei ah a van rat chan te kha tuzan ah tlangtar ka van duhmi te cu Isaiah 35 nak chungah khan thianhlimnak lam tiah tlang ai tar i a chungah khan ramlak le ramcar hna cu an i lawm lai i thesa ram cu a par lai tiah a ti i Pathian Fapa vawlei ah a rat chan hi thesa ram parter awkah a si timi te kha tuzan ah kan i ruahnak ding kan i ruah ding te si lai. Pathian Fapa vawlei ah a rat chan tampi lakah zeidah a si tuzan ah kan i ruah dingmi te cu thesa ram parter awkah timi te kha Pathian Fapa vawlei ah a rat chan pakhatnak tuzan kan i ruah ding si lai. Le ramlak le ramcar hna cu an i lawm lai i thesa ram cu a par lai ti. Le hi Isaiah 35 hi ramlak le ramcar hna cu an i lawm lai i thesa ram cu a par lai tiah a ti tikah hin vawleicung Baibal cathiam tampi nih hi Isaiah 35 hi Israel remh ṭhannak ding Isaiah nih a chimmi a si caah thesa ram a par lai a timi cu Israel a hluril ciami kha Pathian nih a dirh ṭhan lai i a rawk ciami kha a remh ṭhan lai i Israel ram a parnak ding a si ko tiah a ruatmi an um. Le asinain ka van chim duhmi te cu these ram parter dingah Jesuh a rat caan a si caah a si ahcun these ram timi kha atu ka chimmi kha Baibal cathiam tampi nih these ram cu zeidah a si ti kha a cheu nih hika zawn i these ram a timi hi cu atu ka chim bantukin Israel ram kha a si tiah a cheu nih an ti. Asinain ka van chim duhmi te cu Isaiah cauk hi a ṭha tuk i Baibal cathiam pawl nih zeitindah an ti tiah cun biakam hlun dihlak ah hin an ti. Cauk dang pakhat hmanh um loin Isaiah cauk pakhat lawng hi um seh law an ti. Cun Biakam Thar ah hin Matthai, Mark, Luke, Johan ti bantuk le a dang cauk vialte khi um loin Rom cakuat pakhat te lawng khi um seh law an ti. Biakam Hlun ah Isaiah pakhat te um seh law, Isaiah cauk um seh law, Biakam Thar ah Rom cauk pakhat te lawng um seh law, minung sual i kan tluknak, Pathian nih a kan khamh ṭhan lainak, biaceihnak, mithi thawhṭhannak, kum thongkhat uknak, zungzal vancung ram kan timi vialte hi Isaiah le Rom a um ahcun kan theih khawh ko lai ti tiangin Isaiah a tlinnak hi Bible thiam pawl in chim tawn. Le ka van chim duhmi te cu pakhatnak ah these ram cu zeidah a si ti kha kan van dawi colh lai caah these ram parter awk caah Jesuh Khrih cu vawlei ah a ra ti te kha ka chim dingmi si i a si ahcun these ram hi zeidah a si tiah cun kha Israel ram pakhat sersiamnak ding kha a chimmi si lo i Jesuh Khrih nungak thiang i hrin a si lai nak ding kong te hna pek kan ca i vailam i thihnak ding kong vialte hi tlamtling bik in a chimtu hi Isaiah cauk a si. Le pakhatnak ah ramlak le ramcar hna cu an i lawm lai i these ram cu a par lai ti a ti tikah hin Isaiah nih a chimmi these ram hi zeidah a si tiah van langhter ka duh tiah cun Jesuh kha a chuah hlan bakin nau a pawinak ding kong an chimh. Ka van relmi te ah khan vancungmi nih Joseph sinah na thinphang hlah, Mary lak awk hi na thinphang hlah, nau a pawimi hi Thiang Thlarau thawngin a si i fapa a hrin lai i a min ah Immanuel tiah na sak lai ti si. Le Immanuel ti cu hrilhfiah hau loin kan theih viar i Pathian kan sinah a um ti a si. Asiahcun Pathian hi khoika ah dah a rak um hmasa bik ti khan phan ah kan van dawi dingmi cu a si. Le Pathian nih vawlei cungah hin vancung pennak karhter a duh caah vawlei cungah amah muisam keng in minung a ser i Evi le Adam a ser hna hnu ah Eden dum ah a chiah hna i cu ahcun Eden dum le vancung uknak kha ai pehtlaih caah Judah mi sorry Evi le Adam sual i an tluk hlan ah hin Vancung nun le Eden dum kha ai pehtlai i ṭih an nei lo, phan an nei lo, thihnak a um lo, sual a lut rih lo i vanram khi an ngai lo i vancung nun an ngai lo i zei ruangah dah vanram le vancung nun cu an ngaih lo ti ahcun van le Eden dum sual tluk hlan kha ai tlaih caah khan ngaih ding a um lo. Cucu zei ruangah ti ahcun Pathian nih a sermi minung Pathian nih a sermi minung chungah Pathian cu thlarau in a nung i minung thlarau le Pathian thlarau kha ai pe i zanlei ni nem ah Pathian nih hawikomhnak a neih hna i minung chungah Pathian thlarau a um chung paoh cu minung nunnak kha Saron nelrawn bantuk in ai dawh i Lebanon tlang bantuk in ai dawh i Jerusalem bantukin ai dawh i cucaah cun minung chungah Pathian nih a pennak a chiah caah khan atu i these nun kan timi vialte sual ruang i kan neihmi ningṭihnak te hna, thihnak te hna, lungretheihnak zawtfahnak kan timi vialte hi sual tluk hlan ah a rak um lomi si. Cucaah cun pakhatnak ah mah cucu vancung le sual tluk hlan Eden dum kha ai pehtlaih caah Pathian aw an thei ah an i lawm i Pathian nih a ṭha a timi ṭha an ti i a chia timi cu chia an ti ve i ei lo ding a timi cu ei lo ding in an hmuh i thihnak a timi cu thihnak in an hmuh ve ko. Sihmanhsehlaw minung sual a tluk bak in minung thlarau le Pathian thlarau pehtlaihnak kha a van cah bak tikah minung a ser lio ah Pathian nih a ser chih lomi minung sung i a ser chih lomi sual kha minung thinlung ah a nung cang i minung chung i a van nun bak cun minung thlarau le Pathian thlarau pehtlaihnak a cah bak cun minung thinlung hi these ram a si. A mit nih a hmumi vialte zong nei selaw kai za ti a um lo. A hna nih a theimi vialte zong nei dih selaw kai za ti a um ti lo. These ram cu chim hau lo in kan theih i zeitluk ti ti an toih zongah kai za ti a um lo these ram cu. Cu bantukin minung lungthin hi Pathian thlarau nih a chuahtak cang hnu ahcun Pathian a um hmasat cemnak a biakinn thiang hmasa bik cu minung rak si cu. Asinain minung thlarau le Pathian thlarau pehtlaihnak a cah bak cun Pathian thlarau nih minung a chuahtak bak cun minung thinlung le minung nunnak hi these ram bantuk a si. A mit nih a hmumi a hna nih a theihmi thil vialte a neih dih zongah kai za ti a um ti lo. Cucu Isaiah nih a chimmi te cu Isaiah nih a chim tam cemmi cu Jesuh kong a si i cucu zeitindah a chim tiah cun ramlak le ramcar hna cu an i lawm lai i these ram cu a par ṭhan lai a ti. A si ahcun these ram minung kan thinlung these ram par ṭhan ding cun zeidah a hau tiah cun sual ruang i ai ṭhen cangmi minung thlarau le Pathian thlarau pehtlaihnak a catmi kha hmunkhat ah a van i peh ṭhan bak ah khan minung nunnak these ram timi kha a par ṭhan lai timi kha a rak thei hmasa cemtu hi Pathian nih a chimhmi hna profet hna an rak si. Cucu Isaiah nih a kan chimh i cucaah minung thinlung these ram bantuk a si cangmi kha ka chimmi Pathian lungthli tum a van tlin i Fapa Jesuh pek kan si te tikah cun ti Isaiah dal ruknak hna kan rel lengmang mi kha Amina khuaruahhar fim chimtu kan timi kha hi 35 nang ka thok sa mu. Cucaah cucu a rat tikah cun a min ah Immanuel an sak lai. Zeiruangah Immanuel ti cu Pathian kan sinah a um tinak si ti si. A si ahcun Pathian i khoi kha dah rak um hmasa bik minung chungah. Sihmanhsehlaw sual ruang i an i ṭhen bak cun minung chungah um kho ti lo i biakam hlun ahcun biakam kuang chung te hna ai phuang asilo sile ai phuannak ding hmun kha a thianter tawn. Asilo sile khoi kha dah ai phuan tiah cun biakinn chung lawng hna um tawn. Sihmanhsehlaw Isaiah nih ka chimmi bia hi tlam a tlin te tikah cun fapa pakhat pe kan si lai i a min ah Immanuel ti sak a si lai i Pathian kha biakinn ah um ti loin vancung ah um ti loin Eden dum ah um ti loin minung chungah a van um ṭhan tikah cun minung lungthin a hmumi le a theimi vialte a neih zong i ai za ti a nei lomi thesaram bantuk a simi minung lungthin kha a par ṭhan lai ti Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu thesaram parter ding cu van sunparnak kaltak in vulei hi Jesuh a rat chan a pakhat hi a si ti te hi tuzan ah van chim ka duh ngaingai. Kha ramlak le ramcar hna cu an i lawm lai i thesaram cu a par lai a ti. Thesaram cu hla a sa lai i lawmhnak in a au lai. Lebanon tlang bantukin ai dawh lai i Karmel tlang le Saron nelrawn lo bantukin a ṭha lai. Mikip nih Bawipa sunparnak le kan Pathian a letngannak le a ṭhawnnak kha an mit in an hmuh bak lai ti. Le ka duh ngaimi cu Jesuh nih thaizan ah ka chim chih te lai i Jesuh nih Judah mi kha a cawnpiak, a cawnpiak, a cawnpiak hna i Jesuh nih a chimmi bia te cu zeidah si tiah cun atu i nan hmuhmi hi a ti mi tampi nih hmuh an rak duh tuk nain an rak hmu manh lo i mi tampi nih hmuh an duh nain an hmuh khawh lomi kha nan mi nih nan ka hmuh caah nan mit hi mi van ṭha si ti. Le si ahcun Jesuh chuahnak ding kong hi Genesis in Malakhi tiang profet tam tuk nih an chim. A ngaingai ti ahcun Isaiah zong nih hngak fapa pakhat pek kan si ti le Jesuh pek kan si lai nak ding kong kha an chim an chim le a chimtu profet lala hmanh nih Jesuh kha hmu manh loin an thi. Cucaah cun Simeon kha Pathian nih bia kam i nang cu Messiah chiti ka thuhmi vulei khamhtu ding na hmuh hlan lo paoh cu na thi lai lo tiah bia a rak kamh caah Simeon nih Jesuh cu biakinn chungah a hmuh i a kut tein a cawi i Pathian sinah ka mit hrimhrim in vulei khamhtu na ka hmuhter caah kai lawm tiah lawmhnak bia a rak chim. Kha profet tam tuk nih an hmuh khawh lomi kha kannih nih Jesuh nih Biakam Hlun in Genesis in Malakhi tiang nih a konglam lawng an rak chim i a thlam in an rak tuahmi kha Matthai ah a hung chuah tikah Jesuh a chuah ri bakin profet hma nih an chimmi hmu manh lo i an thih takmi kha Jesuh Khrih a nun lio i a zultu nih khan an mit bakin an rak hmuh. Cucaah Jesuh mit i a hmutu hna mit cu mit van ṭha a si. Jesuh nih nan hmuhmi tam tuk nih hmuh an duh nain an hmuh khawh lomi dakaw nan rak hmuh cu tiah a ti le. Cucaah biakinn ah um ti loin kha Jerusalem lawng ah um ti loin puan biakinn chung lawng ah um ti loin Eden dum ah um ti loin Pathian bak a simi cu vulei ah Mary nau inn a van i hlan i Jesuh a hung chuah pakhat a min cu Immanuel ti a si i Immanuel ti cu Pathian kan sin ah a um ti khi si. Le tuzan ah hin Immanuel nakin thuk deuh vak chim ka duh le mu. Immanuel ti cu zeidah a si ti ahcun Pathian kan sin ah a um ti si le Pathian kha misual mi hna sinah um an chungah si lo mu an sin lawngah Cucaah Peter te sinah a um, Johan te sinah a um, Jeim te sinah a um, zultu tampi sinah i Pathian kha Immanuel in kum 30 kan ti lai vulei ah um. Changreu a karhtermi an ei, khuaruahhar a tuahmi an hmuh, khuaruahhar a tuahmi tampi an hmuh, changreu a karhtermi zong an ei, sihmanhsehlaw an sin lawngah a um i Immanuel Pathian lawng a si i an chungah um kho lo. Cucaah an mit lawng in an rak hmu i cu Jesuh mit i a hmutu hna mit kha mit van ṭha si te. Sihmanhsehlaw nang le kei nih Jesuh hi kan mit in kan hmu lo. Le kai lawmh ngaimi pakhat te cu thawngṭha chimnak ka chim tawnmi cu Thomas nih Jesuh a tho ṭhan ti an chim lio ah khan a zum lo le Thomas nih timi cu kei cu vailam i an khenh chihnak a kut le a hna khi fei an chunhnak ka tongh lo ahcun ka zum lai lo ti. Jesuh cu Thomas sinah ai lar i Thomas vailam i an ka khenhnak ka kut hi hma hi tawng ti. Ka hna hi an chunhnak ka ka hna hi pur a ti le a purh bak le Jesuh nih timi cu Thomas nang nih cun na mit in na ka hmuh i na kut in na ka tongh caah na ka zumh ti. A bia pehmi te cu hihi philh hlah u ti. Nang nih cun na mit in na ka hmuh le na ka zumh. Sinain mit in a ka hmu ve lo nain a ka zumtu cungah hin thluachuah tam deuh um lai ti. Pathian min thangṭhat siseh. Jesuh kha kan mit in kan hmu manh lo. Zei ruangah Jesuh nun lio ah kan chuak ve lo cu. Asinain Thomas nih cun a mit in a hmuh ruang lawng ah a zumh. Jesuh nih nang nih cun mit lawng in na ka hmuh le na ka zumh ti. Sihmanhsehlaw mit in a ka hmu lo nain a ka zummi sinah cun an thinlung sual ruang i a uai car cangmi an thesaram kha a par ṭhan lai i mit hmuh ruang men i a ka zummi nakin mit hmuh lo bu zong i a ka zummi hna sinah lunglawmhnak a tam deuh lai ti Pathian min thangṭhat si ko seh. Hi te he ka duh ngaingai mi si. Mikip nih Bawipa sunparnak le kan Pathian a letngannak le a ṭhawnnak kha an mit bakin an hmuh lai. Annih nih cun Jesuh kha taksa in a vui an hmuh. Kannih nih a taksa in kan va hmu ti lo, kan va tawng ti lo. Zei ruangah? Immanuel chan ah khan um lo. Immanuel ti cu Pathian kan sinah a um ti lawng si cu. Cucaah ka chim lengmang mi cu Immanuel chan si lo ee ka ti tawn mi cu. Immanuel ti cu Pathian kan sinah a um sin lawng si. Peter te sinah um ahcun Peter a ral a ṭha. Johan sinah um ahcun Johan a ral a ṭha. Sihmanhsehlaw an chungah um kho lo cu. Cucaah an chungah um khawh lo caah Jesuh a um paoh le an ral a ṭha i Jesuh a um ti lo paoh le an ral a chia. Jesuh an tlaih ahcun an hlawt dih ko kha. Cucaah Pathian nih Thesaram par ṭhan ding taktak cun Immanuel Pathian kan sin i a um lawng hi a za lo le kan chung i a um lawnglawng ah kan chunglei nun kha a par lai ti Pathian nih hngalh caah cu sual nei lo Jesuh cu kan sual a phurh i vailamtahnak ah a thih hnu ah khoika hmanh ah rak kal hlah u Jerusalem in rak ka hngak u a ti le bawmtu thiang thlarau kan pek hna lai tiah ti i tunai ah kan naunu Zion par sin hla kan ngaih bantukin thiang thlarau thawng lo cun zeihmanh kan ti khawh lo caah cu thiang thlarau cun Immanuel Pathian kan sinah a um ti si ti loin kan sinah si loin kan chungah a nung cang. Hallelujah. Immanuel cu kan sinah ti si cu. Atu cu Pentecost ni bak in Immanuel kan sinah ti si ti loin kha Pathian kha Jesuh kha Immanuel kan sinah ti lawng si ti loin Thiang Thlarau bak in kan chungah a van nun ṭhan tikah minung sual ruangah minung thlarau le Pathian thlarau pehtlaihnak a catmi kha kan chungah Thiang Thlarau in a van nun ṭhan bakin kan thinlung sual ruang i a rawk viar cangmi these ram kha a par ṭhan lai i Pathian kha Jesuh kha an mit in taksa in an hmu lai ti si ti loin nifatin an nunnak ah cu Jesuh Khrih thlarau a neimi nih cun mikip nih hin Pathian sunparnak kha nifatin te an nun ah hin an hmuh lai ti. Pathian min thangṭhat siseh. Ka duh ngaingai mah hi te hi. A tha a bami cu an kut ṭhawnter hna u law ti. A khuk a thermi cu thazaang pe hna u ti. Le kei hi 96 December ni 24 ah zu ka dinnak in lamkam ah mi caw ek hlonhnak ah ka rak i ti. Cucaah cu lio ah cun zinglei nazi pahnih ah Malmin sawm tur in van khua ro an rel. Eden kongkhar an hong leh ta Lut Zion khua var ta timi lengkhawmh hna khin Pathian nih lamkam i zu ka rit i caw ek lak i ka ihnak in Pathian a rak ka auh. Le December thla paoh ah hin ka lung a leng. Ka lung a leng ti cu thlarau lei khin ka lung a leng i cun a lawmh zong kai lawmhnak cu December thla hi thlarau nih ka bat dei thla khi si. Le ka van chim duhmi te cu zeidah a si tiah cun a tha a bami kha an kut ṭhawnter hna u law a khuk a thermi kha thazaang pe hna u. A lung a dongmi cu na thinphang hlah, lungṭhawng in um ko. Pathian cu nangmah chanh awkah a ra lai. Na ral kha na phu a hlam hna lai. Ti hna u, mitcaw nih khua an hmuh lai i hnachet nih khua an theih lai ti. Le zei ruangah dah ka piantharnak kong te kha van chim ta ka duh tiah cun ka nu le ka pa hi mihlim lam an si. Ah 66 hrawng in ah Mizoram in hlimlamnak atu lio lam hlimsang tiah kan ti tawn ko nak he hlimlamnak kha Mizoram in Thantlang peng ah a rak luh tikah hin CJC an rak dir ah hin ka pa le pawl hi a rak dirtu a rak tel mi an si. Atu believer ah kan ti cangmi khi mu. Le ka pa nih hin a ka chimh ning te ah hin ka pa hi Mizo holh a thiam i thei min si caah ka pa nih hin a timi cu kai theih ri hi cun kei cu biapi dah ka um bal lo ti. Methodist kan rak si ti le Methodist an rak sinak khan vanzang ah an rak phan i kei hi vanzang chuak ka si. Cu ahcun hlimlamnak a hong lut i ka nu le ka pa cu hlim bak khin an rak si. 82 ah Lepansawng kan phan i Lepansawng kan phak tikah ka nu le ka pa kha biapi dah um an duh lo i CJC an rak um i Lepansawng ahcun CJC kha Hakha min um lo caah Mizo CJC sinah khin Hmar veng kan ti ka han an rak i khawm i kei hi biapi te ngakchia ten biapi dah Sunday school kai mi ka si. Cucaah cun ka nu kha mihlim milam a si i Crusade cu ka crusade a um an ti paoh ahcun ka nu hi sawm hau lo in a kal. Zainem an sa holh thei lo an sa i khuang hram ah hin ka nu hi a lam lam mang i ka nu hi lam a thiam tuk e. Kan ni kha tlanval kan va di ot ka hong si tikah nungak kan rak zul ve cang e. Upeng zoh hmanh na nu lam a thiam tuk cuka cun crusade um le holh thei lo an sa le an lam tawn le va zoh hna si na nu a lam kan zoh lan tin kan ning a rak za ngai tawn e. Ka nu ka nu holh thei lo hla zai de an sak i an lam ah khan ka ning a rak sak cu. Le ka van chim duhmi te cu Pathian fapa vulei a rat chan cang nga nak te ah khan mitcaw nih khua an hmuh lai hi te van chim ka duhmi si. Cu lio ah cun kei cu tanghra ka rak kai cang. Vulei fimnak cun ka nu cu cheupi kai lo mi si. Asinain ka nu cu a thlarau mit a rak dei cang caah khan Pathian thangṭhatnak hla sak i zan khuadei khuang hlami lam kha a ning a zak lo. Kei tu hi ka ning ka nu kha ka rak zahpi le. Asinain kei nih nuam ka rak ti ngai ve mi cu hawikom he zu din, kheset liang ah i put, lamkam ah zurit buin by the river of Babylon ti zan khuadei lam kha ka ning a zak ve lo. Kha ka chim duhmi mit a dei hlan ah cun mu za ding mi ah khan kan zak lo i za lo ding mi khan kan rak zak cu. Cu zei ruang ah tiah Jesuh Khrih kan rak i ton ve rih lo ca mu ka van chim duhmi te cu. Cucaah cun mitcaw nih khua an hmuh lai i hnachet nih khua an theih lai hi. Mah cu ahcun cu lio dirhmun ahcun ka mit cu a caw lo cu taksa mit cun. Asinain ka thlarau mit a dei rih lo caah keimah i a ummi ah khan Pathian thangṭhatnak hla va sak i lam kha keimah cu chim hlah ka nu zam lammi ka zahpi. Asinain 96 December ni 24 atu ka chimmi te kha mi cawiak hlonnak ah lungfim ti loin ka it i mah cu Pathian nih lengkhawmh hla saknak in a ka auh i malmin sawm turin van khua ro an rel Eden kongkhar an hong leh ta lut Zion khua var ta kha Eden dum ka chim cang Sual ruang i Eden kutka an kharmi minung sual ni bakin minung thlarau le Pathian thlarau pehtlaihnak a catmi kha an i fonh ṭhan khawh nakhnga ding caah le Zion ram nuam a simi vancung pennak a simi Eden dum thar ah kan luh ṭhan khawh nakhnga ding caah Luru Zion khua varta timi an van sak i ka ngaih i Pathian Thiang Thlarau nih ka nun ah a fianter tikah Lalber Teralber le Zion roreltu engtia om thei nge mihring ah a hmangaih a va mak em ve ti le mah cu bak cun Pathian kawh-auhnak ka van theih bakin Pathian Fapa vulei ah a rat chan kha mitcaw mi hna khua hmuhter ding, thesaram parter ding, hawikom ah zu le sa ah nuamhnak a um rua tiah ka rak kawl nakin 96 December ni 24 ah Pathian thlarau he kan van i ton bakin caw ek hlonhnak ah ka khuk kai hili. Pathian sinah hiti ka si bu in na dawtnak ka na ka hngalter i na ka kawh caah ka nun chung na rian ka ṭuan lai tiah mi caw ek hlonhnak ah ka khuk kai bil i mitthli he thla ka cam ri bakin keimah hin ka neih bal lomi lawmhnak ka nei i keimah these ram kha Pathian nih a parter ve caah mi tiang thangṭhat si ko seh. Cucu bak cun Pathian Bible sianginn ka kai i nihin ni tiang ka nun hi atu ka chimmi te cu si. Le si ahcun mitcaw nih khua an hmuh lai i hnachet nih khua an theih lai a ti. Zeitindah a ti ti ahcun kebei cu an pet an lam lai i a holh kho lomi kha lawmhnak in a au in an au lai. Thetse ram chung ah khan tiva a luang lai. Pathian min thangṭhat siseh. Thetse ram chungah khan tiva a luang lai ee. Jesuh nih Samaria minu sinah zei ti? Hi ti a dingmi paoh cu an ti a hal ṭhan lai. Sihmanhsehlaw keimah nih ka pekmi ti a dingmi cu a ti an chungah zungzal nunnak cerhti nung a si lai i mizo hala cu cerhti nung cu a cik chuak ang a ti bantuk khan chunglei cerhti nung cu lenglei tiang khan a va luang cang lai ti Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah cun kai lawmh cemmi cu ka thlarau mit a dei hlan thlarau i kebei ka rak si lio ah cun ka nu holh thei lo hla an sak i a lam kha ka rak zahpi nain ka thlarau mit a dei ve i thlarau in ke ka van kar khawh ve tikah nihin ni ah kai lawmh cemmi cu ka nu nih thong hi le 16 ah an ka thih tak he nihin ni ah kai lawmh cemmi cu ka nu he ka pa he keimah he lamtual ah kan chuah ṭi. Kan pa fathum ten lamtual ah kan chuah ṭi i kan lam ṭi tluk i kai nuamh mi um lo. Pathian mi thangṭhat si ko seh. Zei ruangah cu vialte thil kan co khawh nakhnga ding caah cun dawh van sunparnak kaltak in vulei ah a rat chan cu these ram parter ṭhan dingah a si. Hallelujah. Cucaah cun minung kan sinak ah hin duhthlin a um bak lo cu. Le cucaah cun these ram chungah khan tiva a luang lai i a ti. A kangh in a kangmi these kha tidil ah an i cang lai. Hmuncar kha cerh an khat lai i ram ui an rak um tawnnak hmun ah khan cerh ram le phaikung an kheu lai. A ṭha tuk. A kangh in a kangmi these kha tidil ah an i cang lai i hmuncar kha cerh an khat lai. Ram ui an rak um tawnnak hmun ah khan cerh ram le phaikung an kheu lai a ti. Ka biahmaiṭhi ah ka chim bantukin minung sual i a tluk bakin Pathian nih minung a ser lio i a ser chih lomi sual kha minung chungah um cang caah cu sual zia cu a kang in a kangmi ram ui bantuk a simi cinghngia bantuk a simi lung bantuk in a hakmi Pathian nih a ṭha ti maw a chia timi thihnak a timi nunnak a rak timi thlarau lei thil a rak dohkalh pengtu thil tisa mizia vialte kha zei a ti cang? Lungthin thar kan pek hna lai, thlarau thar nan chungah ka khumh lai ti. Cu tikah cun an thinlung lung bantuk i a hakmi kha ka lak lai i ka hlonh lai i tisa bantuk i a nemmi lungthin thar ka pek hna lai a ti bantukin sual ruangah ai ṭhen cangmi minung thlarau le Pathian thlarau ai ṭhenmi kha kan pianthar din hmun khat ah a van i fonh ṭhan bakin a kang in a kang tawnmi thesaram ram ui cinghngia a rak um tawnnak kan thinlung ah khan zei a ti tiah cun a kang in a kangmi thesaram ah khan a thesaram kha tidil ah an i cang lai i ram an i cang lai i hmun car kha cerh a khat lai. Ram ui an rak um tawnnak hmun ah khan cerh ram le phaikung an kheu lai a ti. Cang riatnak te ka duh ngai. Cuka ah cun lam nganpi pakhat a um lai i a min ah thiannak lam ti a si lai. Kha ka nolh ka dal ka zawn te hi. Jesuh nih keimah cu lam le biatak le nunnak ka si ti. Cuka hmun ah cun a ti, lam nganpi pakhat a um lai i a min ah thiannak lam ti a si lai. Hi lam cu misual mi nih an zul lai lo i hi lam a zulmi cu mihrut nih an pialter kho hna lai lo. Hika zawn te ah hin Mizo holh in ka van chim ta lai. Cuka hmun ah cun lam nganpi pakhat a um lai timi kha Mizo Bible ah khan lam lian a um anga ti lam mu mi borhhlawh te cu an kal lo ang a ti. Amah erawh cu a ti le cu mi te tan chuan an i si a a ti. Kha kan kan kha Bible he ai dannak mu. Cuka cun lam nganpi pakhat um lai a min ah thianhlimnak lam an ti lai. Cu lam cu misual mi nih an zul lai lo ti si loin mi borhhlaw te cu an kal lo ang a ti le amah erawh cu cu mi te tan chuan an i si a ti. Vancung phan khawhnak lam cu Jesuh lam pakhat lawng bak si. Cu lam lo cun vancung phanh khawh si lo. Misual mi kan sinak in cu lam cu phanh khawh si lo. Amah erawh cu cu mi te tan chuan an iang a tinak sullam cu dai. Thianhlimnak lam tel loin Pathian sin phak khawh a si lo nain Jesuh a kan pek i Jesuh chung i kan um ahcun Jesuh cu Pa sin phaknak lam a si caah Jesuh cu misual mi hna Pa sin kan va phak khawhnak lam a si ti kha fiang tak in a chimmi si. Pathian mi thangṭhat siseh. Kha hi lam cu misual mi nih an zul lai lo i hi lam a zulmi hna cu mihrut nih an pialter ti hna lai lo ti. Mizo ah khan zei a ti tiah cun cu lam a zulmi hna cu ti kha cu lam a zulmi hna cu hohmanh nih an hrawk kho ti hna lai lo i kha cu lam a zul cangmi hna cu ahohmanh nih an hrawk kho hna lai lo i cu lam cu misual mi hna nih pa sin kan phak khawhnak lam a si ti kha chim i ka chim lengmang mi cu piantharnak kong thawngṭha kan i cawnpiak tikah hin Laimi nih pianthar kan van ti mi thar ka si ti kan chim tikah hin kanmah lei khi kan thar viar hmasa rua le kanmah lei sual vialte khi a tlau rua tiah kan ruah hmasa tawn a si lo. Jesuh Khrih vailam i a thi bakin nan sualnak cu sen tuk bangin sen hmanh sehlaw horha bangin ka ranter lai ti Isaiah a dal khat ah a chim. Cucu Jesuh Khrih vailam i a thi bakin pa lungthin i kan sual sen tuk bangin a senmi vialte kha Jesuh thisen nih horha bangin a va thianter i a va ranter cang caah kan sual horha bangin a thiannak khi kanmah si hmasa loin an sual ti lo a kan titu Pathian ah khin si. Hallelujah. Pathian lungthin ah miding lo cu miding, mifel lo cu mifel, mithianghlim lo cu mithianghlim ah cohlan ka si ti kan van hngal i Jesuh chung i kan um bakin Mizo Bible ah khan zei a ti tiah cun cu lam ah a um a kal cangmi hna cu kha ti mihrut mi hna hmanh an tlau ti lai lo. Pathian min thangṭhat siseh. Vulei fimnak a nei lomi hna hmanh cu Jesuh lam a hrawngmi hna cu lam an pial bak lai lo i an tlau bak ti lai lo i pa sin an phan hrimhrim ko lai ti. A ṭha taktak si. Kha cangkuanak kan bia sau sual lai. Chiandeih zeihmanh an um lai lo. Saram ṭihnung zeihmanh an i chok lai lo. Bawipa nih a luattermi hna cu hi lam hin inn ah an tlung lai ee. Pathian min thangṭhat siseh. Cu lam cu ti misual mi hna pa sin phak khawhnak lam. Cu lam a zulmi hna cu mihrut hmanh tlau ti lonak lam. Cu lam cu thianhlimnak lam a si. Misual mi hna kal khawhnak lam a si lo. Sihmanhsehlaw kan sualnak vialte vailam ah a thipi i a hnak luangmi thisen in pa lungthin in kan sual cia vialte a ṭawl i horha bang in a thianter cang hnu ahcun nan chungah ka um lai i ka chungah nan um ahcun a timi kha Immanuel Pathian cu Pathian kan sinah um ti si. Atu cu kan sinah si ti lo, kan chungah um cang. Hallelujah! Cucaah Jerusalem biakinn a herh lo. Gerizim a herh ti lo. Nangmah le keimah kha zungzal Pathian umnak biakinn kan si cang caah cu lam i kan zulh ahcun kanmah vawlei ah kan duh tling hlah hmanh sehlaw these ram kanmah i ummi kha a parter lai i kan zaw ti lai lo ka ti lo. Vanchiatnak kan tong ti lai lo ka ti lo. Kan zaw rih lai, vanchiatnak kan tong rih lai. Sihmanhsehlaw kan zawtnak le sungzatlaknak kan tonnak le vanchiatnak kan tonmi nih khan Jesuh Khrih ruang i kan neihmi lunglawmhnak hi a hrawk ti lai lo ee. Pathian min thangṭhat siseh. Zawt ti lo si lo, harnak ton ti lo zong si lo, Sihmanhsehlaw cu lam i a kalmi cu anmah ummi thesaram kha a par cang hnu ahcun kan tluan lonak le kan zawtnak le kan ngaihchiatnak le thi lonak kan tonmi nih hin kan chungah a ummi lawmhnak hnangamnak kha a hrawh khawh ti lo caah Pathian mithmuh ah khin Karmel tlang bantuk, Saron nelrawn lo bantuk ai dawh tukmi kan si. Immanuel ti lawng hmanh si ti loin Pathian cennak biakinn tiang a hleice in a voh bikmi kan si ti hi tuzan ah thazaang pek ka duhmi si. Kha donghnak bik ah chiandeih zeihmanh um ti lai lo, saram ṭihnung zeihmanh an i chok lai lo. Bawipa nih a luattermi hna cu hi lam hin inn ah an tlung lai. Jerusalem cu lunglawm tein an phan lai i hla an i sak pah lai i lawmhnak in an au lai. Hi kha zungzal in an i lawm lai i ngaihchiatnak le lungretheihnak an ing ti lai lo. Pathian thlarau le kan thlarau hmun khat i ai fonh bakin Pathian nih a fa kan si hmelchunhnak kan pek hi. Kan thlarau cu lawmhnak in a khat i kan thih hnu zongah thi hnu lei thawhṭhannak ah zungzal amah Pathian kan hmu lai i sunparnak kan lut lai ti hi kan thlarau nih a theih i lawmhnak in kan khah lio zongah hin kan taksa cu vawlei ah um rih caah mitthli a tla rih ko lai. Tu ka chim bantukin zawtnak ṭhalo zong kan ton rih ko lai. Hawinak in kan van chia deuh rua tiah kan i ruah caan zong um ko lai. Sihmanhsehlaw ti zungzal in an i lawm cang lai i ngaihchiatnak le lungretheihnak an ti lai lo. Kan va thih hnu kan thlarau nih a va ton te ding si. Sihmanhsehlaw vulei ah cun kan taksa nih ngaihchiatnak, lungretheihnak, sungzatlaknak a ton zongah cu kan tonmi nih cun kan chunglei lawmhnak cu zeitik hmanh ah a hrawk ti lai lo ti hallelujah. Cu rawk kho lo ding cun van sunparnak kaltak in vulei ah a rat chan hi thesaram parter dingah a si. Cucaah kanmah ummi thesaram parter dingah van sunparnak kaltak in vulei a rat chan a si. Cu Jesuh Khrih kan chungah um i a chung i kan um ve i Jesuh hruainak in kan kal i thianhlimnak lam kha kan zulh ahcun zeitik hmanh ah kan tlau lai lo i Cu lam cun zungzal Pathian sin kan phan lai. Cu chung cun vulei kan um chung zongah harnak kan tonmi, ngaihchiatnak kan tonmi, sungzatlaknak kan tonmi nih hin Pathian ah kan neihmi lawmhnak kha a thlau lo ahcun Pathian sinah kan i lawm peng lai i tumkung bantuk in kan hninghno lai i Pathian mithmuh ah hin zohcim lo Karmel tlang le Saron nelrawn lo bantuk kan si lai. Pathian Fapa vawlei ah a rat chan cu thesaram parter ding ca a si ti kha Immanuel Pathian kan sin lawng si lo na chungah ka chungah a um ti kha tuzan ah thawngtha kan i hawm ding si seh law kan dihlak sa Bawipa nih thlaw kan chuah piak seh kai lawm tuk. Amen.